Ay, Rodri, ¿qué se le saca al Lursar? Ah, mano, hasta donde vi, Battle Fury. Si es que no la sacaste hasta el 14 ya fue, saca otra cosa, ¿no? O sí, saca, ¿no? Vale. ¿Tiene Battle Fury? Sí. Ya depende, ¿contra qué estás jugando? ¿Qué hay allá? ¿Es mucho stun? Go, go. ¿Qué hay en el otro equipo? ¿Qué hay en el otro equipo? Puta, no jodas, weón. ¿Qué hay en el otro equipo? Si hay mucho Disable, Susangi y Yasha, pero... ¿Loco? Sí, ahí dice, weón. Ya, Tusangi y Yasha, O BKB. BKB, es de ese orden creo. O sácate Yasha, BKB. Es que el Ursa necesita la Yasha. Puta, si te está yendo mal, Máscara. saca tu BKB. Chupavida. ¿No tienes Vladimir? ¿Tu equipo? No. Ya, sácate Madness, pues. No, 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 acá hay una máscara de neutral, máscara poseída. Ah, ahí está, ahí está. Hay parches, ¿Sirve? pues. No sé, supongo. Es que no estoy tan al parche ahorita. Ya no he estado viendo partidas ni nada. Terminando. Oh, Rodrigo.